Claude Barzotti est mort à l'âge de 69 ans, entouré de ses filles Sarah et Vanessa. Deux jeunes femmes qui pleurent aujourd'hui la disparition d'un homme qui les aimait plus que tout. Le monde de la musique est en deuil. Ce samedi 24 juin, on apprend la mort du chanteur Claude Barzotti, interprète du tube Rital. Il est décédé à l'âge de 69 ans, comme l'a annoncé son manager auprès de l'AFP. Cela faisait plusieurs années qu'il souffrait de problèmes de santé. En 2016, il avait été opéré d'une pancréatite, en 2020, il avait confié être au plus mal toujours à cause de cette maladie. Résultat, Claude Barzotti avait annoncé mettre un terme à sa carrière. Je suis gravement malade. Je souffre actuellement d'une terrible pancréatite qui m'oblige à me rendre tous les jours à l'hôpital et parfois y séjourner plusieurs nuits de suite. Les médecins sont de moins en moins optimistes. Ils m'ont dit que ça devenait très compliqué et qu'ils n'avaient jamais vu ça, s'était-il exprimé. Si Claude Barzotti restera à jamais dans les mémoires pour le Rital, il laisse derrière lui un répertoire riche de plusieurs tubes, comme Madame, aime-moi ou Je ne t'écrirai plus. Sa plus belle histoire d'amour à l'annonce de la mort du chanteur, de nombreux internautes ont tenu à lui rendre hommage sur les réseaux sociaux. Il laisse derrière lui ses deux filles, Sarah et Vanessa, qui étaient présentes auprès de lui lorsqu'il a rendu son dernier souffle. Comme le précise la dépêche, le chanteur est décédé dans une commune située entre Bruxelles et Charleroi, en Belgique. En 2020, il avait fait des confidences très précieuses sur ses filles, qui sont elles-mêmes devenues mères. Il avait trois petits-enfants. J'ai toujours été dingue d'elles. Je les aime très fort, encore plus depuis que j'ai des problèmes de santé, car elles me prouvent que je peux compter sur elles quoi qu'il arrive, avait-il confié. En 2019, Sarah avait été mêlée à une grave polémique concernant ses chiens. Une affaire qui avait provoqué la colère du regretté chanteur. Très proche de ses filles, Claude Barzotti avait dédié à Vanessa la chanson à Vanessa, dans laquelle il lui déclarait tout son amour. T'es ma plus belle histoire d'amour, lui chantait-il. Des mots qui résonneront à jamais dans le cœur de ses enfants.